Mei khou khatna kadilou dat ni e. Tumei nunc guay khou asei daw kan thu daihthaumei zuk the na, talap tu the, zarda tu the, hei hei swlou pariu twna ai kumna kadilou ni e. Kalam thu nang ruina tu bammei tuang puat tei nang khang na ra mak ge, pumsa ra makmei nunc nai bammei tui tei pumsa ra makmei bung thu bammei ngana nganvna kabiu e. Pu nunc guay ruina churup zang bammei hei tumei nunc guay rui zang mak sini tumei nunc guay cancer kaphuan gangmei nai e. Talap twmei makhou tuang puat tumei hei mpeyna gay mak ge. Talap kummei na ra mak nga taw zarda tu bammei nai e, hei hei bung khou bammei ngana, pheyban khou second hand na ra mak ge, aniu tuang leina khou ni second hand smoker, tu zangmei khou second hand, third hand twna nai e. Gaymei ruina kummei ta ganv khat ruina churup zangna kaikhunc khou naimei mei khou hei aniu zang makmei nunc guay khou nangmei hei second hand kau the, second hand smoking, second hand user kau the. Nang ruina tu bammei talap ta bung khou bammei ngana khang thu second hand ta dat pun the. Hei tuang kabiumei tei makhou zangmei rui kumna ge tei aniu zarda tumei rui, talap tumei rui pumsa ra makhou zauh zangmei hei kummei tuang simei tak tu ruina aniu nac nunc hei mpeyna bung lungc khou bammei hei thiamna ni puan nuh e, ningting ganvna ni puan nuh e. Kumna kai khou aniu ruina talap hop galou dumei ganv khou alau nunc pang thu guang ta rana kummei ta sinna kaniw thu mung khou lou rat rap e. Kummei zaeng mei kummei azuh hei aniu guay ruina churup zang ruina kamui galou dumei, kumna ge ta aniu ruina talap tuna kahop galou dumei alau nunc guay ruina thauna liak dat tim dat twmei ganv khou hei tini mpeyna kabiumei tuang nai e. Kummei zaeng khou ruina aniu kaikhunc khou na gaymei laa khou, kaikhunc chuzakmei laa khou ti tei aniu pui swmei guay ramh thayna lung khang kage nai e, pum gay zei gayna lung khang kage nai e. Kumna aniu tuang pum hei aniu rana sinrep thayna, aniu rana cheksin thayna kage naimei tuang taw sa kan kumna Doctor Jenny ruina phuanmei tatmei nunc guay ruina tabui test sw ni cho, pap smear sw ni the, kumna ge ta aniu guay babaihmei tuang test, HPV test sw nuh the. Hei guay tumei nunc guay tuang problem khou kara sa kanmei kumna mathang mathang tuang leina guay ta kummei ta hei kumna zauc nina re twmei ta aniu thay zayna zauc kan e tui tei aniu treatment thu kaganv chana kadaw chana sw kan e tei cancer nganvna kaganv chana laazauh ravzauh rou kan e tui tei aniu cancer khou ruina thei bam khang mak ge. Cancer nai bam nganv sini ravzauhna talou kan e tui tei aniu pum gay zei gayna aniu tawna nunc pang kan tuna kaikhunc chuzakna neihlana Ravguangc hym khang lungclou thaymei kaikhunc sw ngam puni de twmei tei meic gaymei khou khamdengmei swna ai kumna kadilou ni the. Pui swmei nunc guay aniu lungcchuina lungclou khou, aniu tuang kandih khou, aniu tuang zat khou aniu pum gay kan e tei aniu nac nunc gay puni e. Aniu pum gayna lungc kan e tei tei aniu Ravguangc khang asei gang bam gaymei pui ruhmei azuh guay ruina arammei kandih khou gat bammei health facility khou, taw sub centre guay khou, PHC khou, district hospital khou doctor azuh gat bammei guay hei aniu nac nunc guay rui cha pagei kan e tei tei aniu guay ni meic rammei kandih kumna akhamna sangdaihmei khou, daithau sangthaumei tuang kandih khou aniu ni akhammei ngammei nac nunc cha pat khang lungc pat ngam khang karam khou twmei ai pui nunc guay khou asei gang bam khou kumna Ravguangc zanc khou ai kariatlou nimei tuang the. Kinglou chuyna kinglou bam gaymei khang tei thuanc ku the.